Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сентябрь аҙағында республикабыҙҙа Йәшел Башҡортостан акцияһы старт алды. Был стара барышында республикабыҙҙың төрлө төбәктәрендә матур ағастар ултыртылды. Йәшел Башҡортостан акцияһы йылдан-йыл күләмле, халыҡ иң әүҙем ҡушылған сараға әйләнә бара. Алтын көҙҙә республикабыҙҙың ҡала һәм райондарында йәшәүселәр эргә тирәһендәге биләмәләрҙе йәшелләндереү маҡсатында ағастар һәм ҡыуаҡтар ултырта. Ҡала урамдарында ылыҫлы ағастарҙан тыш, тәлгәштәре күҙҙең яуын алған миләштәр һәм һомғол ҡарағастар биҙәй башланы. Сибайҙа һәр йылдағыса күләмле сарала мәғариф идаралығы коллективтары әүҙемлек күрһәтте. Мы воспитываем уважение и бережное отношение к природе. Это, во-первых. И, во-вторых, мы преследуем вторую цель. Акцияға ҡушылыуҙың өҫтөнлөктәре бик күп. Беҙ иң беренсе сиратта балаларҙы тәбиғәт менән һаҡ ҡыланырға өйрәтәбеҙ. Икенсе яҡтан эргә-тирәбеҙҙе йәшелләндерәбеҙ. Әле беҙ мәктәптең яңы территорияһына ҡарағастар һәм алмағастар ултырттыҡ. Ҡарағас белем биреү процессында бик кәрәкле практик материалда. Тирә-яҡты өйрәнеү фәнендә, мәҫәлән, ылыҫлы ағастарҙы үтәбеҙ. Гимназия биләмәһендә ағастарҙың был төрөнә ҡараған шыршы ҡарағайҙар үҫә, ә ҡарағастар юҡ ине. Ҡарағас төбәгебеҙҙә ылыҫын һипкән берҙән-бер ағас. Быға ҡәҙәр дәрестә балаларға ағастың был үҙенсәлеген һүҙ менән генә аңлатһаҡ, хәҙер уның янына алып барып тороп күрһәтә алабыҙ. Йәшел Башҡортостан акцияһының мөһимлеген мәктәп уҡыусылары ла яҡшы аңлай. Улар кескенә йәштән ағастарҙың еребеҙҙең йәшел ҡалҡаны, һауаны зыянлы матдәләрҙән таҙартыусы ла булыуын белеп аңлап үҫә. Я считаю, что это очень важно, так как Минеңсә, бындай акция уҙғарыу бик мөһим. Тәбиғәтһеҙ йәшәү юҡ. Шуға күрә беҙ уны һаҡларға, хәстәрләргә, әйләнә-тирәбеҙҙе ҡайғыртырға тейешбеҙ. Кешеләргә әйтер һүҙем шул: тәбиғәтте һаҡлайыҡ, киләһе быуындарға еткерәйек. Акция 5 октябрға ҡәҙәр дауам итә. Сараға һәр кем ҡушылып, тирә-яҡты йәшелләндереүгә үҙ өлөшөн индерә ала. Йәшел Башҡортостан акцияһынан тыш, ҡаланың төрлө учреждение, предприятие хеҙмәткәрҙәре бөтә донъя таҙалыҡ көнө уңайынан дөйөм ҡала өмәһенә сыҡты. Ҡалалаштар үҙ биләмәләрен таҙартып, сүп-сар сығарҙы, тирә-яҡта тәртип булдырҙы. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Гурцова, Нияз Мирхайдаров, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһы уҡыусылары мәктәптән тыш белем алыуҙан башҡа төрлө секция һәм төңәрәктәргә йөрөй ала. Шуныһы ҡыуаныслы, беҙҙең ҡалала бының өсөн барлыҡ шарттар ҙа булдырылған. Сибай ҡалаһының балалар ижады үҙәгендә эшләгән барлыҡ түңәрәк секцияларға балалар ҙур теләк менән йөрөй. Бында уларҙы һүрәт төшөрөргә, халыҡ бейеүҙәрен бейергә, кейем тегергә, сәпкә оҫта атырға, архитектура ҡоралмаларын проектларға һәм һыҙырға, телевидениела алып барыусы булырға һәм башҡа тормошта кәрәкле һөнәрҙәргә өйрәтәләр. Быйыл үҙәктә һынлы сәнғәт, техник, социаль-гуманитар, тәбиғи фәнни һәм физкультура спорт йүнәлештәре буйынса тәрбиәүи белем биреү эшенә айырым иғтибар бүленә. Берекмәләр буйынса күнекмәләрҙә 4 йәштән алып 18 йәшкәсә балалар, үҫмерҙәр шөғөлләнә. Уҡыусылар айырыуса давалау һауыҡтырыу йөҙөүе һәм давалау физкультура комплексы күнекмәләренә ҙур әһәмиәт бирә. Сюда принимаются дети с 6 лет. Беҙҙең йөҙөү түңәрәгенә 6 йәштән уҙған балалар табип йүнәлтмәһе буйынса килә. Башлыса сәләмәтлектәрен нығытырға теләүселәр менән эшләйбеҙ. Спорт йүнәлеше лә ҡаралған. Ярыштарға уҡыусыларҙы тик табип рөхсәте менән генә сығарабыҙ. Ҡаланың балалар ижады үҙәге Мәғариф милли проектының һәр баланың уңышы федераль проекты сиктәрендә яңы берекмәләр булдырыу өҫтөндә лә эш алып бара. Проектҡа ярашлы йәш һыҙыусы, йәш ҡотҡарыусы, йәш психолог мәктәбе, йөҙөү йүнәлештәре булдырылған. Балаларын үҙәккә йөрөтөргә теләүсе ата-әсәләр тулыраҡ мәғлүмәт менән Башҡортостан Республикаһында балаларға өҫтәмә белем биреү навигаторы сайтына инеп таныша ала. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Нияз Мирхайдаров, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Башҡорт дәүләт драма театры үҙенең 90 йәшлек юбилейын билдеренә. Юбилей кисәһенән беҙҙең сюжетты ҡарағыҙ. Юбилей сараһында спектаклдәрҙән өҙөктәр күрһәтелде. Шиғырҙар, йырҙар яңғырауы, саҡырылған ҡунаҡтарҙың, дуҫтарҙың ҡотлау сәләмдәре лә сараға йәм өҫтәне. Кисәнең сценарийын республиканың Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова яҙған. Режиссер Башҡортостандың халыҡ артисы Азат Нәҙәрғолов байрамды сағыу һәм онотолмаҫлыҡ итеүгә ҙур көс һалған. Бөгөн Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай Башҡорт драма театры үҙенең 90 йылдыҡ юбилейын билдәләй һәм беҙ Башҡортостан Республика мәҙәниәт министрлығы исеменән матур коллективты ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Сөнки ысынлап та мына беҙҙең Сибай театры, ул беҙҙең икенсе театр дип әйтергә кәрәк, сөнки Башҡорт академ театрына 102-нче сезон миҙгелен аса, Сибай театры 90-нчы миҙгелен аса.
Сибай театры бик үзенчәлекле, халыксан театр дияргә. Сибай театры безнең ситте яшәгән милләттәшләрне дә матур итеп үзләренең премьералары белән, спектакльләре белән һөендерә. Шуңа без ысын күңелдән котлайбыз Сибай театрын. Алдагы ла уңышлар, залдар толы булсын, аншлагтар булсын, матур итеп сыгыш яһагандар безнең милләттәшләребезгә. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры коллективы исеменнән безнең коллегаларыбызны Арслан Мөбарәков исемендәге Сибай драма театры коллективын ихлас 90 яшьлек юбилее менән котлайбыз. Без инде бу коллективка киләһе тормышларында ла иҗади уңышлар, үзләренә исәнлек, һаулык, сәламәтлек, тулы залдар, яңа матур спектакльләр сыгарга ярдәм дип теләйбез. Мидгилде асқан көндө Байыстырдың халық артисты Кызыл байрақ ордені кавалері Гашия Баязит кызы Абыдгилдина яшәгән йортта мемориаль тактаташ асылды. 22 сентябрьдә сәхнәгә Тимергали Килмөхәмәтовтың Янкитәк спектакле, 29 сентябрьдә Наил Гайтбаевтың Урал бөркете, 30 сентябрьдә Ишмулла Дилмөхәмәтовтың Тере тупрак драмаһы сыга. Пандемияга карамастан иҗади төркем Парлы яңгыдар спектакле менән Баймак һәм Миякә районнарына гастрольдәргә йыена. Менің бала сақтан есімде ойлап қалған Сибай Башқұрт драма театры менде ихласлық менен біздің алдарға келіп спектакльдерін қарау. Көпке олар айырылып тұра өздерінің шындай халық сан болудары менен. Шының менен де халықты өздеріне еліп етелер. Менің менен атай сейдерім енді бүтін туғандар, ауылда көтіп ала туғандар. Сибай театры келуін. Егілік, бигерәкте егі ұсырдарда Сибай театры гастрольдерда біздің Чал районында махсус қалдырмай туғандарын. Шуға менің үшін бала сақтаны уйлап қалған. Шуға мен бик теләп, зор ғұрлық менен келіп, бүгін Арслан Мөбарәков исемендәге Башқұрт дәүләт драма театры Сибай котларга келдім. Ихлас күңелдән. 15 октябрьдә Өфөлә Башкортстан дәүләт концерт залында Башкортстанның атказанган артисты Альберт Салаватовтың юбилей концерты үтә. Сибайдарды шахтер психологик драмаһының яңа премьераһы көтә. Талха Гыниятуллинның пьесаһы буенча тау артында нидәр бар спектаклен сәхнәгә сыгарырга уйлайдар. Мәктәп укучылары өчен лекториялар әзерләнгән. Яш сақтан, бала сақтан ошо театр менән бергә үткәс, менә бүгенге көндә оның шундый абруйлы юбилейына катнашуыма мин бик шатмын. Һәм менә бүген 2 медаль тапшыруыма мин бик тә шатмын. Иң беренче медальды мин ысын горурланып, ысын күңелдән Дамир Мазитович Галимовка тапшырдым. Бұл медаль иң югары медаль бөтә дөнья курултайы башкортлары курултайы тарафынан тапшырылган иң югары медаль. Ул милләтте хаклауда, телде хаклауда әүдем катнашкан шәхестәргә генә бирелә. Дамир Мазитович үзенең театр менән 32 ел хезмәтендә был вазифаһын үткәреп сыкты. Быелгы театр мизгеленең төп яңалыгы ул Пушкин картаһы. 14 яшьтән 22 яшькәсә һәр кем ел адагынаса 3000 сумга мәдәни сарайга шул исәптән Сибай театры спектакльләренә билет алып куяла. Был укучыларга, студентларга драматургия классикан, спектакльләр тарихын өйрәнүгә, булышлык итеп билем даирәләрен киңәйтергә ярдәм итә. Гөлдар Кадаева, Фаруаз Рафиков, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңалыктар өчен. Был бүгін көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фаруаз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйлештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.